Hingke norok nungui mangana chini da pohor khasuksa chini dopano hamjaknai tai chini dopano chubanai hingke bo chini kukui kristi Tripura no onek chubaka haipano chini kukui kristi o swngcharno yakarwi thangkha onek bukha samani kok hingke chini da pohor tamo kok sai kisa khnai nelebano kukui kristi Tripura no hamjagini rok suba hormani ta obon tak bong nokhongo thangai brokno yafari klangnai 20,000 50,000 jote 50,000 nang lokorok ani bising te coba baik kata ani channel ang phano ka por khairok jagai to mai nang taksimai nang mansio je hidi bro sarong kamu relation तो नहीं है relation में pada district में तो relation ना नहीं relation करने बारे dia nang बहुत खास पर नहीं सकता hingke norok nungui mangkhana chini kukui kristi o hospital no bini langma chowoi thangkha hingke norok no next video ko phunuk chini bini mangkot hitumani